Спецназтар, атуар ат! Позор, позор, блин! Елге оқ атып атады, блин, жемегі! Атпа оқ! Сіздерге ешкім қарсылық көрсіскен жоқ, атпағыла! Қолға тиген оқты көргілі! Мұна! Мұна, бұлардың қылғары! Ешкімде құрал жоқ! Бұрында да құрал жоқ! Ешкі, ел деген қарсылық көрсіскен жоқ! Бір! Первые мы кровь пустили Джанбековы. Они за это ответят. Не стреляйте народа! Медиктер, чакрмай, зарвы! Сейчас я сделаю. Повязку дай. Кто еще раненый?